Allahu akbar. Sufi mobo mogo bila la fengbara batula min ta ala wata ko baraka nyini. Ka mogo bila mogo batula ko baraka nyini. Ka mogo bila kabru batula ko baraka nyini. Ka mogo bila sheikhu batula ko baraka nyini. Ayatul malo de. Sufi ya tagabulu be sigin bawle kan. Ite se ka ke ala mogo fiyo fi teme fi dem mogo dole la ulu ba fo me ko waliyo. Sufi u fe ani tijani o fe ani qadiri o fe ani ato be fe mu ya sufi ya bolo ye olu koni fe tese ga ke ala moyo fi dem mo do lela o ti la mo to go be do do wala ni ala wala yero do ti la mo to go be fo walma ibe concentrer la ka ala to zikro wati na fi ato la mo fana miriya bla ikoro o wati bala do ka zawiya la ebe ta o nyemo do foto deni soroye kama soro fu ka fendo le sindo ala kola shaytana ka min ke nuhula mo la folo ko la fili ni o kafriyala afrabe ni miriya to le dona mo do kono nga nunu do miriya ka foko lu be ala le nyinina kata soro femin be oni ala che oye bato be taga da o le la tese ala taala ma ibe sufi shamaye o la fili sababu ni no tetla ka dabla shaytana ka tolo min ke o hakilla shaytana be kabanan ko mi yira ulani mo to te uyela kama so shaytan ba se ki madu olugula olubo ye ka foko le ala ko askini be do ka bida zikrula shaytan be yelen do yirala abe kali na ka fokala utla noro le ye koye ikwale manyanya makaya dabla ta dabla kama so kabanan ko do kala nyakoro mo mo be no be batonya sina fenwere ma minti alai ala ko kuma kan ye miye wole ka fo ko ni fenu no anu tenu no batola ko ni batu kakande amo batola le ko yan ko di ala taala ina fo sufu ye fo nyamma anu beta kaburu dalale ka ala taala ka diyon ni kaburu dalale ameta wali ufe ala ka diyon ni wali ufe ameta ni yoroni na ka ala ka diyon le nyini maka kafuru faratu bene nyogole fala otun lan bala ka foko ala taala be otun lan bala ka foko ala ka kan ka bato nga o ka bato nyati fembele le ma ko bolu lasi ala taala ma olu kuma kan sufu kuma kan be kala kene sufu mo be bato nyati na fembele ma minti ala taala Allah taala ko inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun Allah taala ko ni kiyama lon ko ni sela ala bena kiti mo ni nyon che fena o be nyon so la femina o ko fa la ko inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar Allah taala ko ni mo min gala wiya falay ka ke kafiri Allah taala ko ka to bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى كادم دوني جنودا الله تعالى كلن البدو كما حقوقنا بربلن كنا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أقوم ما جنوني أدم دون فوي كما فوكني الله تعالى كلن بدو أدم دين كلن بيتي كالله تعالى كودا كم غويا بدو أدم دين تي kire Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alim kafsani armadin towe Allah ta'ala ma leta ko mo ya batu kire sallallahu alaihi wasallam alim kadi alaini armadin towe ala ka le reddane ko ayi Allah ta'ala kirin batu abunya mafana jina kelinte ko Allah ta'ala ko da ko jina ya batu jina kelin fana te kala ta'ala ko da ko adamaro ya bato Allah ta'ala ma adamaden sidda ko adamaro ya bato wal majino ya bato ala fana majina foida ko adamaro ya bato wal majino ya bato ala kole wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ako majina woni adamaro da foi kama fokanni Allah ta'ala kelen bato bato be kan kan nyasi Allah ta'ala kelen ma kidin alayhi salatu wassalam ulula baray miye ka Allah ta'ala bato chogo yira ana ala be bato nyamima chilo la baray miye ka Allah ta'ala bato chogo yira ana kama sura antese ka Allah bato chogo lo fo Allah ta'ala ye anya fo anyina Allah ta'ala ka chilo le kere kere alayhi salatu wassalam
ka Allah ta'ala bato cogo fo olu ɲina olu fana b'o ɲɛfɔ anu ɲina anu fana bɛ ala bato ka bɛn o ma n'o tɛ cidenw bato lɔnnibagaw fana mun taabala ciden ka sila kan sallallahu alaihi wasallam olu fana bɛ Allah ta'ala bato cogo de fɔ i ɲina n'o tɛ olu man ka bato man ka ɲɛsin olu ma bato man ka ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min bɛ lɔnnibagaw ma dɔrɔn ka Allah ta'ala bato cogo fɔ i ɲina ile ni olugo ay bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Allah ta'ala kelen bato yiri man ka bato ji man ka bato lolo man ka bato kaburu man ka bato sheikh man ka bato ni tiɲɛ do sheikh lo a bɛ mɔgɔw ɲɛsin Allah kelen de bato ma tɛ mɔgɔw ɲɛsin fɛn wɛrɛ bato ma min tɛ Allah ye ni tiɲɛ lo waliyu lo a bɛ mɔgɔw ɲɛsin Allah le bato ma tɛ mɔgɔw ɲɛsin fɛn wɛrɛ bato ma min tɛ Allah ta'ala ye jinɛw ni adamadenw o bɛɛ dana fɛn min kama o de ka Allah ta'ala kelen bato nga shaytana bɛ fɛrɛ min kɛ ka mɔgɔw lafili ani a bɛ dabari min kɛ ka mɔgɔw maransa ka bɔ Allah ta'ala bato ma an bɛna ɲɔgɔn hakili lajigi o fɛrɛ dɔ la ni darasu nin kɔnɔ n'a di Allah ta'ala ye ka ban fana ka misali dɔw fana di ma ka bɔ kuranna kɔnɔ ani hadisaw kɔnɔ i kan k'i janto i yɛrɛ la ɲami ma shaytana kana fɛrɛ i ma nin yɔrɔ la ɲami ma o fɛrɛ jumɛn ye shaytana bɛna adamaden ma adamaden ɲamela fɛn min kan adamaden bɛ fɛn min ye ani a bɛ sɔmi fɛn min ma shaytana bɛna i ma ka fɔ k'i ye Allah ɲini o fɛn tɔgɔ fanfɛla la i bɛ fɛn min ye i n'a fɔ yiri shaytana bɛna ma tuma dɔ la ka fɔ i ye Allah ɲini yiri fanfɛla la i n'a fɔ adamaden shaytana bɛna ma tuma dɔ la ka fɔ nin ye mɔgɔ ɲuman ye nin tigilamɔgɔ ye mɔgɔ ɲuman ye i ye Allah ɲini nin fanfɛla la shaytana bɛna ma tuma dɔ la ka fɔ nin ye malaka ye i ye Allah ɲini nin fanfɛla la nka ko malaka fana tɛ yela a bɛ fɛn wɛrɛ don i n'o fana cɛ laɲini bɛ shaytana la nin yɔrɔ bɛɛ la o de ye ka fɔ i ye bato ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ Allah ta'ala ye n'a y'a sɔrɔ Allah ko le ka di ye a b'a f'i ɲɛna i ye bato ɲɛsin nin fɛn nin ma n'o kɛla bato nin bɛ di Allah ta'ala ye i ye bato ɲɛsin nin fɛn nin ma n'o kɛla i bɛ masurunya Allah ta'ala la mais ka Allah ta'ala yɛrɛ kelen wele ten i kana foyi don i ni Allah ta'ala cɛ bato kɛ waati shaytana tɛ sɔn o ma o ye n'a ka lɔn ka fɔ ko Allah ko ka di ye n'i sɔnna o silaw ma a bɛna ni sila wɛrɛ ye o kɔfɛ Allah ko yɛrɛ bɛ bɔ a la pewu bato bɛ ɲɛsin o fɛn tɔgɔ ma o kɔrɔ bɛ di shaytana bɛ nin ma fɔlɔ a b'a fɔ ko nin ye mɔgɔ ɲuman ye n'i bɛ fɛ ka kɛ Allah mɔgɔ ye i ye tɛmɛ nin tigilamɔgɔ ka sila le kan o kɔrɔ bɛ di n'i bɛ zikuru kɛ i ye taa kɛ nin tigilamɔgɔ kaburu da la ka ma sɔrɔ Allah mɔgɔ lo n'i bɛ seli i ye taa seli nin tigilamɔgɔ ka zawiya la ka ma sɔrɔ Allah mɔgɔ lo n'i bɛ dugawu kɛ i ye nin tigilamɔgɔ tɔgɔ fara kan ka ma sɔrɔ Allah mɔgɔ lo a bɛ fɛn dɔ don i ni Allah cɛ mais a b'a yira k'a fɔ k'ile bɛ Allah le kɔ ile bɛ Allah le wele la nka fɛn dɔ bɛ don i ni Allah cɛ ni mɛnna o la ka mɛn o la ka mɛn o la a kɛla ile walima a kɛla mɔgɔ wɛrɛ ye ile kɔfɛ ale shaytana kelen bɛ na tugun ka Allah ko yɛrɛ bɔ a la pewu bato yɛrɛ bɛ laban sisan ka ɲɛsin o fɛn tɔgɔ yɛrɛ le ma Allah ko sen bɛ bɔ a la tuma dɔ la a b'a f'i ɲɛna ko n'i ka nin sɔrɔ kaban i ka Allah sɔrɔ tuma dɔ la yɛrɛ n'a fɛrɛlen ma kosɛbɛ a bɛ Allah yɛrɛ k'i jugu ye sisan ile yɛrɛ mako tɛ Allah ko la tugun ile bɛ laban sisan ka bato bɛɛ ɲɛsin nin fɛn kelen ma nin ye shaytana ka fɛrɛ belebele dɔ ye ka mɔgɔ caman lafili ni fɛrɛ min ye o lafilini nin a ma dabɔ nin manto nin ma dɛ manto m'o kɔnna an ye a ka mɔgɔ dɔw lafili ni nin sila nin ye Allah ta'ala k'o dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna sallallahu alaihi Allah ta'ala k'o dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna kuranna kɔnɔ ciden sallallahu alaihi wasallam a fana k'o dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna hadisa kɔnɔ o bɛɛ fɔ kun an ɲɛna an bɛ se k'an yɛrɛ kɔrɔsi ɲami ma an kana ben nin dingɛ nin kɔnɔ ani shaytana kana tulon kɛ an na ɲami ma n'an fana bɛ nin baara ɲɔgɔn kɛ nka kaniya bɛ Allah ta'ala le bolo dallu langɛnɛmɛla ɲaɲa ma n'Allahu ta'ala ma mɔgɔ min kana o tigilamɔgɔ tɛ dallu tɔgɔ ye ni Allahu ta'ala ma mɔgɔ min kana foyi tɛ se k'o tigilamɔgɔ kana kosɔn i ye kanaya ɲini Allahu ta'ala fɛ waati bɛɛ o misali dɔ ye min ye Nuhu alayhi salatu wassalam Allahu ta'ala k'ale ci ka taa mɔgɔw ma k'o wele ka taa Allahu ta'ala kelen bato ma k'o wele ka taa tawhidu ma k'o wele ka taa bato kelen ma Allahu ta'ala kelen ye nka jamakuru dɔw tun bɛ o waati la olu
shaytana ka tulun ke ulula ani shaytana ko ulul lamaransa wala bana ka ke fembre bato bagaye minti Allah ta'ala Allah ta'ala wo kisa fara na kono o ke kando nyoma nuhula mo wa qalu la tadharunna alihatakum wa fala nyoyina akana ila bato fen woto ide wala tadharunna waddan abe femin bato na ifuma ko wad akana son ko te wala suwa'an abe min bato na ifuma ko suwa' akono te wala yaghus abe femin bato na ifuma ko yaghus akono te wa ya'uq abe min bato na ifuma ko ya'uq akono fana te wa nasran abe min bato na ifuma ko nasr akono fana te Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma akikanto ni mo numa ako wa kulluha asma'u rijalin salihin min qaumi nuh ako ni togoluru ni mo nyuma togolu wat mo nyuma do togolu suwa mo nyuma do togolu yaghus mo nyuma do togolu ya'uq mo nyuma do togolu nasr mo nyuma do togolu ka be mo nyuma togo min qaumi nuh ka bonnu ka mola nono betu mo nyuma wole obi Allah ta'ala kelin batu tawhidu bobolo alayan siraya mawlo falamma halaku tuwana mina usala awha ash-shaytanu ila qaumihim shaytanaka wahyu ani shaytanaka miriya donyasi o komoma mo bo kofe shaytanaka miriya donyasi o ma immo nyuma nono la kula nono tuye mo nyuma wole tuwana mina nono usala wala mo bo kofe shaytanaka miriya donyasi o ma o miriya jumai أن ينسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا نيمو نيمانو نتمسك يرومنا أني أتمي بدوك يرومنا أي بولي دول لبن أني أي جادو لبن أني أي رموني دول لبن قال له أسك يرولا نوكا بدوك يرولا وسموها بأسمائهم أي بولي أولو أيو تغلا مونو نو تغلا no kala tomato na itulu dona otola abai hakli jiga ala koko kama so ala molo tomato na nyala la ni boli no kani jono no kani foto no ka abe dofra ala kesirli ka ala kola kama so ala mawto no ni ka fle kuma nyuma ba ngakata soro fenjugo lebe akofe wolo ko so ikana dina tay kofe ikana fuyi ke dina kono faisi lonika note shaytana be tagabolo shia mando yikoro tumado la damina kan yile nyakoro nga femba ko fenjugo ba fa fa'alu o fana ko ke o ka photo do labe ka boli do labe ka yire moni do labe ko bla no ka bato ka yorola ko tola no tola falam to obadunga o mason ka bato olutume o fari foni ala kola ni o yeli o tumo fari foni ala kola ni o togo foli shaytana ko nengene hatta idha halaka ulaik tumanamina mughfalo mukanin baraka urus salawati mina wa tanassakha al-ilmu lonin fanatununa lonin tarala ubidat o kemin kala o batula tumanamina lonin tarala o batula monu nunu labana sa o be batula o do shaytana ferlo ma tuwodi ni roleya shaytana ka ala kole bla nunu nyefe koren mi na be fe ka kala moy ayna batoke nunu foto kerefela na be fe ka ke ala moy ayna batoke nunu sigirola na be fe ka ke ala moy ayna seli nunu placila o ka damna olema o tulula ka tola shaytan na fu ina ko ala ko yere bola pe ay bato nyasi nunu ma Qasi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ako صورت الأوثان التي كانت في قوم نوح في العرب بعد أقول جومي تببتلا نولا مغوبلو كل لبنك كأربو فنبلو فنبجون بتلا أقول أما وات فكانت لكلب بدومة الجندل وأما السواع فكانت الهذيل وأما يغوث فكان المراد ثم صار لبني غطيف بالجرف عند السبع وأما يعوق فكانت الهمدان وأما النصر فالحمير لآل ذي الكلاع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أقول ني جونو اللبنا كك عربو بلو كتا سورة الله سلي بولا فنو كواتي عليه الصلاة والسلام كا الله سلي بولا مغنيما قوللا
ni be an lase shaytana ka fere do ma o fere jumai shaytana bena adamade ma ka fo ile tisi ka ke ala moye fuye teme modo le ka slaka yete ma ka slaka okorobedi ya tigla mo sindo ila batola ni bena zikru ke ya tigla mo to fara aka ni bena batoke ya tigla mo yiro dum batola ni bena ala ko ke ya tigla mo sindo ala imma ibeta ke akaburu dalai asube kaburu mkono yeta alla bato kaburu dalai walma atila mo sigla bondo kono yeta sigi ubunto kono walma atila mo ka fani dodo yo fani to do ikana walma atila mo to foli zikru wati yo ke walma be bato kala yoro na yatigla mo foto de oro to lay shetana kan miriya do mo kono kayira ola ka foni be fe kasi alama yette menunu ka sira kanin to yala nga akolanyina kafo ni be fe ka ke alamoye ibe teme kido ka sira le kan alayhi salatu wassalam alaw tala batu chugula me ala batu teke kidin yere ni be fe ka seli be kidin manyininga nka kan ka seli chugudi kidin ba fina ki seli ni chugula ko kadi alay me kidin sinde seli kola ite kidin togodo seli le te seli ka kidin sallallahu alaihi wasallam ni be fe ka saraka bo kidin sallallahu alaihi wasallam aba fina ko saraka kanga ka boni chugula kule kadi alaw taala kama soro alele ka alalo ni be ala fana ka alele kere kayina alaw taala batu chugu fo anyina ka saraka te bo ale yere saraka te kel ale yere kama be kel alaw taala jati kale kama kiro ka barale ni alayhi salatu wassalam lon maga mo fana tamla kiro ka saraka olu fana be ala batu chugulu yirala mogola olu to yere sendo ala konina olu ta fo fiye temenele ka saraka fiye na lazimu minanele bolo fina wuridul minanele bolo fi temeni nole kan olu to fode olu bi nyasi alalema ka ben cidin tagabolo ma sallallahu alaihi wasallam yoro shaytana ka mo wala fili akola do mo do kono kafo itese ka Allah soro fiu fi teme fi dem mo do lila itese ka Allah soro fiu fi dem fin de la famille ni mo be aye wal mo be somi ama no la mo shaytana ferelo ma yoro na do yini ina fo o lonbe sufiya tagabolo la nyamma sufiya tagabolo be sigini boleka itese ka ke ala mo fiu fi teme fi dem mo do la uluba fo ma ko waliyo sufiu fe ani tijani o fe ani qadiri o fe ani atobe fe mu ya sufiya boloye ulu koni fe itese ka ke ala mo fi dem mo do la o ti la mo to be do do wala ni ala wala yoro do ti la mo to be fo walma ibe concentre la ka ala to zikro wati na fiya to la mo fana miriya bla ikoro o wati bala do ka zawiya la ebeta o nyemo do foto deni soroye kama soro fu ka fendo le sindo ala kola shaytana ka minke nuhula mogola folo ko lafili ni o kafriyala afrabe ni miriya to le dona mogodo kono nga nunu do miriya ka foko lu be ala le nyinina kata soro femin be oni ala che oye bato be taga da olila tese ala taala ma ni ka fen fe do ini ala taala che kibe bato kala bato be da o fen to la tese ala taala ma ni minana mewla ka mewla shetana ba fuina ke ala ko yere ka tui yeto ni dorongo yeto sheikho ko doro ye ala ko simbola yeto wali ko ye ala ko simbola yeto muqaddam ko ye ala ko simbola kama so ni kanu no soro ka be ka ala yere soro ka ba afle shetana be mo ne na nyabe ba ala taala kani kisanu fa ina qur'ana kono ibn abbas fana ka wala anye amese ka hakili soro nyame ma ka kisi ka bo shetana toroma e misalu do shetana be fere minga ka mo la fili oye ka mo siri fendo la mo nyambe mina ko do oni ala taala che ka bato nyasi o fento ma walma ko fento ko sendo bato la ka so sisan ko ala be soro ole ko fe kata so ni ko ke bato be da o fento ko la tese ala taala ma ko taala amisale do fana mi shaytan be mo ne ne nyamma ki den fendo la minti ala taala naka mo shema soro ni woye ala taala ka min la kala ye qur'ana kono Musa alayhi salatu wassalam tumana mina nana mo mani ala taala kelemantiye kam mo woni kata ala taala kelem badolima o ya soro bani israila kam mo be o wati o shiyama be fembere badola minti ala taala woli minan be fembere ba minti ala taala o bulo kelme fembere la minti ala taala hina na wala ko kana woli minan Musa alayhi salatu wassalam
nga o tun bɛ fɛn wɛrɛ min batolaw ye min tɛ ala ye o ni o cɛ tun ma diɲɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ o la tubi waati tun ma diɲɛ kosɛbɛ aqida tun ma ba labɛnna kosɛbɛ o de kosɔn o ka kumakan nin ɲɛsin Musa ma alayhi salatu wassalam ala taala k'o lakali وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة الله تعالى هنا بني إسرائيل كولا كو كيزيغا وفرون تورما كباتشيني وي تمنا منا الله تعالى كولا كيزيغا وفرون نكا جماكورو تورما كباتشيني وي فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم وتلاسي جماكورو دوما ولو لونيمبي ولا جو كان وبي جو باتولا ولو كونسانترين بي جو باتولا قالوا يا موسى وكي كانوا موسى ما اجعل لنا إلها موسى يباتو فنك أني الله دغا أني أنفنا فندو باتو فندو يرانا أمي من باتو فندو يرانا أما مبولوك فمنا كما لهم آلهة إنفو باتو فمي ننو بولو نياميما موسى عليه الصلاة والسلام أكباكو يلا أقنو في الله قال موسى كو إنكم ألو قوم أي جمع كل تجهلون أي بقولون بالي يلكلا ألو يمغولي لا قولون بالي فانكا كمو فكاتمي أي مغولي أي كانوا فن قولون بالي كانوا إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون أي نبي جمع كرم مولاتي أي نبلا مغامو فيه وبي براكونتا للاني وبي على صوصو للاني وبي تشيني للاني وبي كومي نان كوجولو وبي برام نان براجولو وبي كومي كلا كوتو تشكاجو قال غير الله يبغيكم إلها موسى كوما يلا مي باتو فنبري يرا أولا منتي على وتعالى وا مي سونغا ونياسين فنبري ما منتي على وتعالى وا أي بي سونغا يبولوك فنبري لا منتي على وا وهو فضلكم على العالمين على وتعالى كيف سيا ni danfen to ye ni watinina Allah ta'ala le hinana ka kisi firona toroma ala le hinana ila ka bacce cin aye ala le hina ila la ka firona ka doya mani jangada wuli ka baika ala le ka here shiamen ke awye yala meson ka bato fembere di aw ma minti Allah ta'ala wa amen min kon yorole ya woli ka fo shaytana be se mo shiama ni yorole ya aye bato nyasin fema anyambe mina na adiala shaytana yo kofe shaytana ba fayna kibina ala le soro ni kofe ya ni shaytana bina wutikila mogoma abena ni mogoma ya saurai ina fo mu ba fulere mako waliyu ina fo mu ba fulere mako sheikhu shaytana le kenbe ko lu masri ko lalo batoke bawo nyakoro ka fo na be ala tala nyinina aya nyasi ni waliyu ni ma na be ala ko aya nyasi ni sheikhu ni ma na be ala ko aya nyasi ni khalifa ni ma ni o kɛra ay bina Allah sɔrɔ o de kɔfɛ o ye n'a k'i ye k'a fɔ k'i b'a laɲinina nka n'a ka ye k'a fɔ k'i tɛ ala ko la walima i mɛnna o silaw ka na fɛrɛ i ma tugun a b'a f'i ɲɛna ko nin yɛrɛ le ka kan ka ɲini nin yɛrɛ le ka kan ka bato ala ko yɛrɛ tɛ nin kɔfɛ tugun n'i ka nin sɔrɔ i ka dunuya ni kiyama bɛɛ le sɔrɔ ye kɔsɔn i kana ala tɔgɔ fɔ tugun n'a yɛrɛ fɛrɛla dɔw fana ma a b'a yɛlɛ k'a fɔ ko ala yɛrɛ tɛ yen mɛ a kɛla fɛn fɛn ye shaytana kɔni fɛrɛla a tigilamɔgɔ ma k'a sɔrɔ a ka fɛn min bila a ɲɛfɛ o ye o fɛn tɔgɔ de bɛ alaya pilasi la k'a sɔrɔ bato bɛ ɲɛsin fɛn kelen de ma bato tɛ ɲɛsin fɛn fila ma ka bato ɲɛsin sheikhu ma k'a y'a lase ala ma a bɛ dan sheikhu la tɛ se ala ma ka bato ɲɛsin waliyu ma k'a y'a lase ala ma a bɛ dan waliyu la tɛ se ala ma bato min bɛ se ala ma o ye bato ye min telenna ala yɛrɛ ma direct a ma don fɛn ma don ani ala cɛ n'o tɛ ni fɛn donna ani ala cɛ ka ban a bɛ dan o fɛn tɔgɔ la tɛ se ala ta'ala ma Musa alayhi salatu wassalam a bɛ kuma la ka mɔgɔw fɛ ko yala k'a bɛ sɔn k'a bolo kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ ala ta'ala ye wa yala i bɛ sɔn ka fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ta'ala ye wa ala ta'ala kɛnɛ kɔ ka nin hɛrɛba nin bɛɛ kɛ a ye nin yɔrɔ kelen na fana shaytana bɛ fɛrɛ min kɛ ka mɔgɔw lafili ni nin bɛ se ka kɛ o misali dɔ ye min ɲɔgɔn fana kɛra Musa la mɔgɔw la alayhi salatu wassalam tuma min na Musa taala ala ta'ala bunu ɲɔgɔnya la k'a ka jamakuru to a kɔfɛ ye funugɛni dɔ tun bɛ ko Samiri ale ka bɔgɔ dɔ labɛn n tora ni sawura la k'a sɔrɔ cɛncɛn dɔw tun b'a bolo k'o seri a kan ala ta'ala ka lajarabili kɛ n tora ni sɔngɔnna
Allah bana abellama allama akalina fonni mafe o kemin kala nin jama kurun ki nyasi nin torani ni ma ni obe abatula o ke batu fen ka Allah taala tuyi kama sura kabanon ko do kala o nyakoro Allah taala wole fo to namna Musa ko sena ka to ma ko jaraki woki kando Musa ma akhlafna maw'idaka bi mulkina walakinna humilna awzaran min zinati alqawm faqazafnaha فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي تبنا من أولا جرى بلا أنيما أي لما لك كنتوراني نبي من كامبو وكمين كلا وكونيوما كم موسى تلا تيجي من بنيو يا شوكو لبني أو بيت تيجي من باتلا أوليني وكانوا لا فتنة وي الله تعالى أما أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا الله تعالى يلا حكرت على رجما يلا حكرت أو سوا أو بفهم باتولاني يلا أبي كما كان دولا سيجنا أي موا ناي كما نفع باي جابوا أبي سيكا هيرا دولا سي أي موا أبي سيكا توريا دو ولي كابو أي كوا مملك سبب باتولا نمبر دنا كفو شيطان be tulunke mo hakilla ni ka mo la fili tuma ni kabanon ko do kala mo nyakoro minte dir kala ka fendo labe nturani saurala ka bodo farafra nyon ka labe nturani saurala oye baraka kuma ka manka do bo mo shama bay ka ko bato fene ye oye shaytan ka mo shama la fili ni roleya o sabu ya koso ibe sufi shamaye ola fili sababu ni ndo tetla ka dabla shaytana ka tolo minke o hakilla shaytana be kamanan ko mi yira olani mo to te uyela kama so shaytana mate ki madu olugula olubo ye ka fokole ala kwe askini be do ka bida zikrula shaytana be yelen do yirala abe kali na ka vokala utla noro le ye oye ikwale ma nyanya makaya dabla ta dabla kama so kamanan ko do kala nyakoro walma asigini be to ni mo sigini be nyon fe ale tulo be kuma kan do me shaytan be kuma kan do fo atulo koro to te mi nyon mena abe kale na ka vokale be bara mina ko ni ne dalilu ye ka voko barato wakay Allah taala bo misal le fal anyina ni Quran ayan ko ne to wana mina shaytan ka tulun gen no gola nturani barla kam manka do bo ani yiri mo ni labeni nturani sawro kam manka do ba kala maga do ke mo sinsina oka wati la kaboko lu tigile yo ye ko ni bato kaka nimbe fola nyina lankan ka hakili soro shaytan be mo wala fili nyamema katoka kabanan ko ke mo nya koroso kabanan ko kele nya koro tayra kaboka kadala utare de fibe takabulu le fle no ka mo mi na tagamala jikan kaba obo ke mo nyumai na kala mo nyumai shaytan ba fa ne kaya ka mo nyumai soro amma soro ni seli amma soro ni sunya amma soro ni jaga kama soro bebo kera ni kaya ka mo nyumai soro be kodole ka to te minka abe minka oye bidale shaytan be mo shama la soro ka doba walma asiginin tola shaytan ka jido labo asenkoro ji puila ka ba senkoro abayra mo la ko zamzam le ye oye shaytan bayra mo la ni kay zamzam bola ni senkoro seli tede kama soro bebe sella sunte bebe sundona abe kodole kala to te minkala akaka mo nyumai soro olela oye ko jumai abe bidaga minkala anabe shirku ya minkala anabe flankafu ya minkala otuma fe shaytan be mo la filini feremi odoy mi ka kabanon ko doke o kabanon ko bla ala ya plasila walma no barla ka yiri doye manka do bla yiri tola ma ko yiri kumala ni yiri kumala kaba ibe mo soro mimbe o yiri togo bato kama so lu fe akala alay kaba madama yiri te kuma ante yiri kuma kame ganini yiri no kumala alalo ibe mo soro mimbe o yiri togo bato kata so yiri ma kuma shaytan le kumala yiri fanfelala walma no kam manga me kodo dala o kam manga me jido dala o nyonte mena ka koro shaytan ba fo ina ka fo ala le kumala ni ro togo la wotma jini rele alay walma ala be soro ni jidanina mo be lava kata o fana bato to sufiya tagabolo ani bida tabolo asigime femu kan o belebele dole ni shaytana ferla mo mani mi wolo ko se ba jatemina kito ni zikuru kunta no ka ani kito ni tagabolo kunta no ka
waati bɛ i bɛ sobi kabananko siko de kɛ i bɛ bara k'i yɛrɛ san fara fɔlɔ la i bɛ bara k'i yɛrɛ san fara filanan i ma taa san kɔnɔ dɛ seetanale ka kabananko dɔ yɛrɛ la i ɲɛkɔrɔ i la ɲinɛ k'a fɔ k'i taga la walima i seginni bɛ to i la yɔrɔ la ye i b'i yɛrɛ k'i bɛ Maka i bɛ Madina i b'i yɛrɛ k'i ni Ibrahima bɛ ɲɔgɔn fɛ i ni Ismaila bɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu bɛɛ seetana ka dabaru de ye ka mɔgɔw ɲɛ salo ka kabananko yira mɔgɔw la i n'a fɔ ka kabananko yira Musa la mɔgɔw la ɲɛma ni mɔgɔ caman filila fo Alahu Taala hinɛna o la kɔfɛ seetana fana b'o fɛrɛ de kɛ ka kabananko yira mɔgɔw la ka mɔgɔ caman lafili ni o kabananko ye nin fɔ kun an ɲina an y'an yɛrɛ kɔrɔsi an y'a lɔn k'a fɔ seetana la fɛrɛ dɔ le ɲini ka mɔgɔw lafili i bɛ sufi ɲɛmɔgɔ sigini ye k'ale ɲɛ bɛ fɛn na ko tɔw ɲɛ tɛ fɛn min na ale fɛ a bɛ sila min kan o ye ni tɔw tɛ min kɛla o le k'a to ale ka nin fɛn tɔgɔ tiɲɛ lo a bɛ min kɛla ni tɔw t'o kɛla kamasɔrɔ ciden ka diinɛ tɛ o sallallahu alaihi wa sallam a bɛ bidaga min kan o ye ni tɔw t'o kɛla o le kɔsɔn a fana ka fɛn ye tɔw tɛ min yɛlɛ mais ale ma ko seetan le ka yira la ale ɲɛna ko Alahu Taala le k'ale kanu ka yira la ani mɔgɔw bɛ to ɲɔgɔn fɛ a bɛ fɛn mɛn tɔw tɛ min mɛnna ale fɛ a diyala Alahu Taala le o le kɔsɔn ka fɛn mɛn tɔw tɛ min mɛnna nga a bɛ bidaga min kan o ye o bidaga le kɔsɔn seetan ka tolo ladon fɛn na seetana tɛ se ka tɔw tolo ladon o la madama olu ma ale ka bidaga ɲɔgɔn kɛ a bɛ k'ale ɲɛna k'a fɔ ko Ala le k'ale kanu kosɛbɛ o de kɔsɔn Ala ka to ale ka fɛn dɔ mɛ tɔw tɛ min mɛnna o sababuya kɔsɔn ale bɛ bidaga min kan o ye a t'o to yen hali n'a y'a sɔrɔ o ni farida ka ɲɔgɔn sɔsɔ a bɛ farida to yen k'o bidaga tɔgɔ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ bato dɔ kɛyɔrɔ la a b'a ka bidaga nin k'o kɛyɔrɔ la kamasɔrɔ ale fɛ alamɔgɔya bɛ sɔrɔ bidagaw de la n'o tɛ alamɔgɔya tɛ sɔrɔ fɛn tɔw la i bɛ mɔgɔ suguyaw wele hali o nana heji kɛnɛ kan o bɛ ka bidaga nin kɛ o bɛ misiri kɔnɔ o bɛ nin bidaga nin kɛ kamasɔrɔ olu fɛ alamɔgɔya tɛ sɔrɔ ni heji ye bɛɛ bɛ heji la mais mɔgɔw ma ale ta ɲɔgɔn sɔrɔ alamɔgɔya tɛ sɔrɔ ni seli ye bɛɛ bɛ seli la mɔgɔw ma ale ta ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka ye ale bɛ kumakan dɔ mɛna tɔw tɛ min ɲɔgɔn mɛna ale bɛ fɛn dɔ yira tɔw tɛ min ɲɔgɔn yira ale bɛ ko dɔ de kan tɔw fana tɛ min kan ale bɛ min kan o ye ale fɛ alamɔgɔya bɛ sɔrɔ ni o de ye o le Ala ko bonni ye ale t'a lɔn k'a fɔ ko seetana ka nɛgɛnɛgɛ ka ban ale t'a lɔn k'a fɔ ko ani silamɛw tɛ diinɛ kelen kan o la ale t'a lɔn k'a fɔ ko ni ka ye seetana ka nin kabananko ninnu yira a la kamasɔrɔ a bɛ fɛn kan min tɛ silamɛw ta ɲɔgɔn ye a misali dɔ fana ye min ye ciden sallallahu alaihi wa sallam lon dɔ a lanin to la a man kɛnɛ o y'a sɔrɔ Ummu Salama ani Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anhuma olu dun ka hijira kɛ ka taa Habasha o tula bɛ baro kan ni ciden sallallahu alaihi wa sallam ciden furumusow lo o ka fɛn mun ye o yɔrɔ la ye o tula o b'o ɲɛfɔ ciden na sallallahu alaihi wa sallam o dɔ ye min ye o ka fɛn mun ɲɛfɔ wa tasawira fiha o ka yira ciden na sallallahu alaihi wa sallam ko mɔgɔ ninnu o bɔla jamana min kan ye ni o ye Habasha jamana ye chrétien mu bɛ ani nasara mu bɛ o bɛ fotow ladonna o la bato kɛ yɔrɔw la ani o bɛ yirini mɔgɔninw lɛsɛra ka bila o la bato kɛ yɔrɔw la farafa rasa ciden sallallahu alaihi wa sallam a ka kun kɔrɔta kuma nin bonyana ma ka kun kɔrɔta faqala a k'i kanto ulaika qawmun idha mata fihim rajulu salih banaw ala qabrihi masjida a ko ninnu ye jamakuru le ye ni mɔgɔ ɲuman dɔ sala o cɛma o bɛ bon lɔ o bɛ misiri lɔ a tigilamɔgɔ kaburu kan o b'a tigilamɔgɔ kaburu yɛlɛma ka kɛ batokɛyɔrɔ ye o b'a tigilamɔgɔ kaburu yɛlɛma ka kɛ sujudu bɛnyɔrɔ ye summa sawwaru fihi tilka suwar o kɔfɛ o bɛ nin foto ninnu ta ka bila o yɔrɔ la ye ciden ko sallallahu alaihi wa sallam ulaika shirarul khalqi inda Allah a nana riwaya dɔ la ulaika shiraru khalqillah ko ninnu jamakuru ninnu le Alahu Taala ka danfɛn jugu bɛɛ la juguma ye danfɛn mun ka jugu o bɛɛ la juguma o le ye ninnu ye mɔgɔ mun bɛ foto tala ka bila batokɛyɔrɔ la ani mɔgɔ mun bɛ kaburu dɔ la misiri kan walima ka misiri lɔ kaburu kan ka kaburu yɛlɛma ka kɛ misiri ye walima ka misiri yɛlɛma ka kɛ kaburu ye ka ban ka misiri to a kɔnɔ ye walima ka foto ta ka bila batokɛyɔrɔ la k'olu le danfɛn bɛɛ la juguma ye Alahu Taala yɔrɔ nin fana ye seetana ka tulonkɛɲɛ dɔ a ka tolo mun kɛ nasaraw la ni o ka nin barasuya kɛ o kɔsɔn Ibn Qayyim rahimahullah a ka kitabu min n'a fɔra ko Ighathatul Lahfan a bɛ kuma la nin koɲɛ ninnu kan seetana ka tolo mun kɛ nasaraw la seetana ka tolo mun kɛ o la a tola a b'olu ɲɛfɔ la أقول فقد بان لكل ذي عقل أن الشيطان تلاعب بهذه الأمة ضال كل تلاعب أقول ألان كان ملا حكي ما كلين بي
kafo shaytana ka tulun suya beke nasarawla ko la fili jogo bela wada'ahum fa ajabu shaytana ko wole woka shaytana ka wole kan jabi wastakhaffahum fa ata'u ajona o hakilima o fana ka labado fatala'aba bihim fi sha'n al-ma'bud subhanahu wa ta'ala shaytana ka tulun ke ola Allah ta'ala fanfelala ala mini bato kaka shaytana ka tulun ke nasarawla ala fanfelala وتلاعب بهم في أمر المسيح شيطان كتلون كأولا عيسى يرفع فلالا وتلاعب بهم في شأن الصليب وعبادته شيطان فنا كتلون كأولا قروان بوبولو شيطان كتلون كأولا أني قروا باتو وتلاعب بهم في تصوير الصور في الكنائس وعبادتها شيطان فنا كتلون كأولا كبين فوتو تاليما ولا باتو كيرولا ولا إغليزو كونو أني فوتو أويرا باتولي shaytana ka tulonko la foto yɛrɛ tali la ka bila ka bato kɛyɔrɔ la ani foto yɛrɛ batoli fala tajidu kanisatan min kanaisihim takhulu an surati maryam wal masih ako akadɔgɔ ka fɔ i b'o ka église dɔ sɔrɔ walima i b'o ka bato kɛyɔrɔ dɔ sɔrɔ isa foto tɛ min kɔnɔ walima isa bamuso foto tɛ min kɔnɔ atola ko la kana nana fɔ wa aktharuhum yasjuduna lis-suwar akoni kreten shamambe obi sujudu benani foto nunoye ويدعونها من دون الله تعالى ani oba wolela ka Allah ta'ala tuyi la yini mi ni rolaya shaytana kan nasaro wole kata fembra bato maminti Allah ta'ala ni we Isa wal ma Isa bamuso alayhi salatu wassalam wote benin ko fe ko wole kata fembra ma ko lebe Isa to masre wole kala foto tali ani wole kala jablali ani wole kala yiri monin blali wala bato kayrola obe sujuru bena oye obe duwo nyinina ofe obe bato nyasina oma onyina ka fono ko ke kole anyasini Isa ma onyina fana ka bokono ko ke kole Allah ta'ala kelen bato ko wole kata flanga fo ya doma kaman ko wole kata flanga fo ya gberema kama so shaytana kallo adamado do sukuna ka fo kulli man ya kadini fen so ya maka fendo lalo onyakoro ko bla ala ya plasila wala maka fendo lalo onyakoro ko bla mo woni ala ke ko ye bato nyasi oma shaytana kallo ka fo alebe mo shama soro nini fereni wole ko san jijala ma ko sebe ngui manga ka do la fili ni o Kenya e Musa ka wati alayhi salatu wassalam ka ko yenu ka wati alayhi salatu wassalam abunya kalima fana Isa manto Isa tagani ko alayhi salatu wassalam aka modo fana la fili ni ni be foko anyina anyon kana soro am manto la chirim manto la sallallahu alaihi wasallam nga mo shama fana soro la ni manto la mu fana kan nyon ke o jama kuru bile bile o le sofia jama kuru ye olule ka bato be nyatin fewma ka soro ka lasi Allah ta'ala ma koso kaburu ko kadi sufi yo kosebe kam misri mimbe la ko ya ka bo kaburu ma kadogo kama soro bato tlanbe olu bolo Allah ta'ala ni fembere leche olu fetete ka Allah ta'ala soro fiu fi dem fendole la o deni mimbe kala oye bato suya dole mi ka kanga ka Allah ta'ala kele ti dem fendola ka bato donya si oma ka foko ba la si alama wal mo be ke sabu be di Allah ta'ala o deni min fle oye wole kakan kake Allah ta'ala kele nga shaytana ferla mo shema mani rotola ko se be sufu ye wala bato kay rodola o be sheikhu foto den wala bato kay rodola o be si kaburu dala wala bato kay rodola bal muridu be la moni Miriam ye wole ka foni bi ka zikru kale bi ka khalwa ke yi Miriam la sheikhu kan zikru ke wati kidin sallallahu alaihi wasallam malika ngara dina mina ni ame zikru kama Miriam la Allah ta'ala ka nga sufi tagabula ni tijani tagabula abe fola o nyina le ka fo be zikru ka yimri ala sheikhu ka yake ina fo nyame sheikhu la yake ina fo ini sheikhu nyame nyona kidin ko mika sallallahu alaihi wasallam an ta'budu allaha ka'annaka tara yi ala ta'ala bata ina fo nyame ala la qurmi concentré ki mri ala ta'ala ka ala bato wati ga sufiya nana ni tijani nana ka fo ko ni be bato ka yimri ala sheikhu ka o miriam be lala ka oye wole bato nyasini ye ama kama so abe fo ina ko ni kaninge ko le be ka sauye ka batul dia Allah ta'ala wal mo be ka sauye ke lasi Allah ta'ala ma ni shaytana ka nengali ya be mo so ni feremi wole ka mo du sukun la fin ka o nyambe mina ko do oni Allah ta'ala che kidin sallallahu alaihi wasallam aban gbana ka bole mani hadisani na kairana ka ko mo be ni barasu yake ko le dan fen be la juma ya Allah ta'ala yoro ami salu do fa mi Allah ta'ala kamin la kala ya qur'an bani kono
quraishu kafiru dum bulu kan be ko mulani Allah ta'ala kan labosi woye kayra ka fokote sababa ya Allah ta'ala ko nya faina ala ko tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim Allah ta'ala ko ni kitabu bani ala jigala ka bo Allah ta'ala le yoro alemi masafa kamai alemi hikma mansai alemi ko be lo baka mansai ako inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq Allah ta'ala ko cide ma sallallahu alaihi wasallam ako ne Allah ta'ala ka kitabuni laji kana ila Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam ni ciye fenta kono ni ciyate afana laji la ciyade kama ni be ciya ni na yin yasini kitabu ban ma no Qur'anai Allah ko cide ma sallallahu alaihi wasallam fa'budillaha ya Allah ta'ala batu cide sallallahu alaihi wasallam alimin ka Allah lonin be Allah ko ma ko ayi Allah yere batu ayin yasi ala batolima mukhlisan lahu din yake dina be kere kere bagay ala wala kirenye kire ne be yamarla sallallahu alaihi wasallam ala wala kiren batola ko kire muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ay ala wala kiren bato ka dina yoro be ke ala wala kirenye wonyina kire fe nyam sallallahu alaihi wasallam anyin ba mando fara fo nyakere ma ko ambe ala ta'ala kirin bato ka dina kere kere ala ta'ala kirin an kana fendo ani ala ta'ala che kame bato nyasi oma ko ba lasi alama walma me bato nyasi oma kono kala obetiya alai ala ko ala lillahi dinul khalis ala ko ciyanciana dina kere kere ni wala ala ta'ala tai ni be fa alai so ila dina la ya kere kere ala ta'ala kirin ni be fa ala so ila jonya la ya kere kere ala ta'ala kirin dina tlani ala ni fengbere che ala ta'ala makoti ola dina min fana kala fengbere ye minti ala yi ala makoti ola ala makobe ka dina kere kere ala ta'ala kirin walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ga mo be sa no ka fengbere ta ani ka fengbere do oni ala ta'ala che ka bato nyati fengbere ma minti ala ta'ala yi ko ire masunya fengbere la minti ala ta'ala yi mo bo barasu ya ka uluk makan ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa o kuma kala ni ka fo anu te ni fenno batola de anu kala ni mi o yan ko dia ala ta'ala yi ito maro ni ayan fede mo be no be bato nya sina fengbere ma minti ala yi ala ko kuma kan ye miye wole ka fo ko ni fenno no anu te no batola ko ni batu kakande amo batola le ko yan ko dia ala ta'ala yi ina fo sufu ye fo nyamma anu beta kaburu dalale ka Allah ta'ala ka diyon ni kaburu dalale ameta wali ufe ka Allah ka diyon ni wali ufe ameta ni yoroni na ka Allah ka diyon le nyini maka kafuru faratu bene nyogole fala otun lan bala ka foko Allah ta'ala be otun lan bala ka foko Allah ka kan ka bato nga o ka bato nyati fembra le ma ko bolu lasi Allah ta'ala ma olu kuma kan ni sufu kuma kan be kala kene sufu mo be bato nyati na fembra ma minti Allah ta'ala Allah ta'ala ko inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun Allah ta'ala ko ni kiyamalon ko ni sela ala bena kiti mo ni nyon che fena o be nyon so la femina o ko fa la ko inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar Allah ta'ala ko ni mo mi gala uya falay ka ke kafri Allah ta'ala ko ka to tila mo kanade lon mo kan ka dalili ka fo ko mo ni ka bato fendo ko ni do ile ni Allah ta'ala che ka fo kile be bato nyaso ma ko balla si alama o be bato nyaso mo bi ko di Allah ta'ala ki kafri yala madama dalul lan kana me yala iye ani madama cinyal langana mele iki bata kuma ni fana dalilu ye Allah ta'ala ba wajula dalilu mina kafo an kana so ka fendo ani Allah ta'ala ce ikana kaburu do ini ala ce ala wole kaburu sembala ikana waliyu do ini ala ce ala wole waliyu sembala ikana nabi nyuma do ini ala ce kebe bato nyasi nabi nyuma ma ala wole in nabi nyuma sembala nabi nyuma nani karani kakan ka ala wole nyamima men nabi nyuma mana fina ki ale bato kumate waliyu ma kumate sheikhuma ga sheitana be ferele ka wati be ka adamadin den fendola a nyame femina walma be sumi femima ka den ola ka sɔrɔ sisan ka ala ko bila o kɔfɛ n'a b'a yela ka fɔ k'a tigilamɔgɔ bɛ ala ɲinina mɛ n'a b'a ye ka fɔ k'a tigilamɔgɔ tɛ ala ɲinina a bɛ ala ko bɔ a donni na pewu i n'a fɔ jobatɔla b'a kɛ ɲami ma
mubo ka kafriya langana mela no be tile ka ala neni shaytan min be olu bilala jobato la cho o shaytan kelen ne fana be nunu fana bilala kaburu bato la o be ala nyina kaburu min bato lila o shaytan kelen bo bilala sheikhu bato la o be ala nyina sheikhu min bato la o shaytan kelen le ba folo yina ka fo o ila ne sheikhu futi wala sheikhu to masri tabla bato ke yorola ale shaytan kelen le be nin be bilala nin baranina o be be ta nyon soro minan kelen min kono o le shirku ya mina ani flanga fu ya mina مثال فنيمي الإمام الترمذي كمن لك رحمه الله كمن أبو واقد الليثي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما خرج إلى غزوة حنين ولم نجد صلى الله عليه وسلم أبو لك بتاع حنين كليره مر بشجرة للمشركين كانوا يعلقون عليها أسلحتهم يقال لها ذات أنواط جد صلى الله عليه وسلم ani ala mɔgɔw sahabaw o tala tɛmɛ yirisun dɔ la yirisun belebele dɔ o yirisun ni mushrikuna o ni filankafo o tun kɛla o b'o ka kɛlɛkɛminɛw dɛn a la ka baraka ɲini o ta kɛlɛkɛ ni minɛn mun ye o b'o dɛn o yirisun tɔgɔ la k'o bɛ baraka don o la kɛlɛminɛw la ani o b'o dɛmɛ kɛlɛ la o yirisun tɔgɔ ye fɔ ko zaatu anwaat faqaalu ya rasulallah Muhammadu Islamiyya la kurai muni chidin tu nyongo fe wati sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Islamiyya la kunu ne kuna sino mo kurawlu oko chidema ij'al lana zata anwat kama lahu zatu anwat oko chidema sallallahu alaihi wasallam yiri sundo ya amfanana amanga kele mina udemina ka baraka nyini ola ka fanga soro ni oye ina fo mi nyongo fana be no bolo فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم توحيد نيمو ani tawhidu sinsin baga ani tawhidu wala baga do chirin sallallahu alaihi wasallam kikanto subhanallah saniya bi Allah ta'ala kabako yala saniya bi Allah ta'ala هذا كما قال قوم موسى أكو الله أكبر أكو أيكا من يعفو نيشو كو موسى لمغو كو يعفو وقولي اجعل لنا إلها كما لهم آلهة إنا فانت ملاك نيامي موسى لمغو كو موسى ما كي باتو فندو كي أني ina fo batu fembe nono bolo nyamima jaka murud yiri do la kay baraka do yiri la ja batu suya do le yewi kama soro baraka be ko Allah wa ta'ala le fe ni ka nyini yiri fe i ka nyini fembe fe min ta Allah wa ta'ala ja deme be nyini ala le fe ka deme nyini yiri fe ka yiri bil ala ya plasila ciron koma ko Musa la mo ka min fo Musa ina yetti ye batu fendo ke anye ye batu fendo ke anye amo batu ko lu ka min fo kay fana ko nyone fo Allahu akbar sufi mo bo mo bla la fembere batu la min ta la wata ko baraka nyini ka mo bla mo batu la ko baraka nyini ka mo bla kabru batu la ko baraka nyini ka mo bla sheikhu batu la ko baraka nyini ayatul malo de nunu ko ka yiri do yira ula ubo ka keleka mina uturu yiri mina ka baraka soro ula ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko kuma kan de ko Musa la mo ka min fo ij'al lana ilahan ko Musa ma ke batu fenke anye ina fo be kafir no bulo nyamma ciden ko koni kuma kan fla be kele amada wa da sallallahu alaihi wasallam aqu wallazi nafsi bi yadihi akon kallam man sala ni be man sami bulu la tarkabunna sunana man kana qablakum akum momo kona anye o ka tagabolo mota ano tamala sremu kan kai bina tagama kelen beka o filila nyami ma mo bina soro ni mantula mo fana bina filo nya kelema o ka bida mo ko ka dina kono mo bina soro mantun na min fana bo nyoke o ka filanga fu ya mi lado la dina kono mo fana bina soro ni mantun kono min fana bo lado anana riwaya do la chidin ko Allahu akbar alakabu akabako yala inna hasanan ako takabulu kilenino هذا كما قال بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون جيرنكو صلى الله عليه وسلم كو علي تقابلو كيلينو موسى لم وقع من يوفو موسى ينچو كيف نكو يولي فويناتي نمبلا يني ميسلامو ولي يبو إيرا كلام شيطان بمولا فيليني فمي udole ni kamo siri kamo du sukun la fenka onyabe femina kamo den fena onyabe mina
tuma dɔ la a b'a f'i ɲɛna ko ala bɛ sɔrɔ nin de kɔfɛ tuma dɔ la a b'o fɛn tɔgɔ yɛrɛ kɛ ala ye tuma dɔ la a b'o fɛn tɔgɔ yɛrɛ kɛ ka ala kɛlɛ ale shetana kelen don nka shetana bɛna mɔgɔ ma k'a bɛ jelikɛ ma jelikɛ suguya min b'i kana ni jelikɛ gbɛ b'i kana shetana b'a ta kɛ gbɛma ye kana i ma ni jelikɛ fin b'i kana shetana b'a ta kɛ finma ye kana i ma i bɛ lahalaya min na ni bɛ sawura min kan ni miiriya min b'i kɔnɔ shetana bɛna i ma ka bɛn o le ma nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i b'a la shetana ka fili min ladon nin diinɛ kɔnɔ sufiyaw ka sila kan sufi sila yɔrɔ yɔrɔ a bɛ fɛn dɔ le ɲini a b'a dɛn fɛn min na ka Alahu Taala ɲini o fɛn tɔgɔ kɔfɛ n'o donna dugu kɔnɔ o bɛ kaburu le ɲini fɔlɔ shetana bɛ taa yelen yira o la kaburu dɔ ka b'a ko mɔɲuma kaburu le ye o ye o bɛ bato ɲɛso ma ko y'a lase Alahu Taala ma hali heji kɛnɛ kan arafa kɛnɛ kan sufu bɛ kuru dɔw le ɲini k'o ɲɛsin o ma fɔlɔ k'o ka ko den kuru o la ka baraka ɲini o kuru tɔgɔ fɛ n'olu kɔni ma fɛn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ o bɛ den fɛn min na olu fɛ bato kɛ yɔrɔ t'o ɲuman bato kɛ cogo ɲuman tɛ sɔrɔ yɔrɔ tɔgɔ la ni sufi sira yɔrɔ la a bɛ ten de i b'a dɔn ko shetana fɛrɛla ni jamakuru ma fɔ ka tɛmɛ a sufiya tagabolo bɛɛ o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na k'i den fɛn dɔ la bato kɛ waati bato tɛ ɲɛsin ala ma direct n'a sera arafa kɛnɛ kan a bɛ yɔrɔ dɔ le ɲini ka kuru dɔ ɲini ka kabakurun dɔ ɲini k'i den o la ka bato ɲɛsin o ma k'a ye k'a fɔ k'ala bɛ sɔrɔ o de la n'a sera Muzdalifa a b'a ko ɲɛ kelen ma n'a sera Mina a b'a ko ɲɛ kelen ma n'a sera yɔrɔ yɔrɔ a bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka fɛn dɔ ɲini k'i den o la fɔlɔ mɛ ka bato ɲɛsin ala yɛrɛ ma direct de sufi tɛ se o la n'a ma fɛn sɔrɔ tasabila min yɛrɛ b'a bolo kɔlɔsi min b'a bolo n'a b'o samara n'a ka bida zikuru ye a bɛ miiriya dɔ ta ka aqida dɔ ta o kɔlɔsi o la k'a ye k'a fɔ ko nin kɔlɔsi nin fana don o jebi ka teli ka tɛmɛ kɔlɔsi tɔw kan kɔsɔ i b'a dɔw ye ko tasabila dɔ bɛ kɔlɔsi dɔ bɛ yen min bɛ san waa yirika la i b'a maɲini k'a san ko ye mun ye k'a mustajabu ka teli a dɔw jebi ka teli silamɛw nin ye miiriyaw le ye shetana ka min ladon an ka diinɛ kɔnɔ Alahu Taala ko ala lillahi diinul khalis diinɛ min Alahu Taala mako b'a la o de ye diinɛ gbɛni ye dɛ ɲagaminen tɛ diinɛ min na ka ɲɛsin Alahu Taala kelen ma hali o kɛra fɛn fitinin ye Alahu Taala o b'i nafa kiyama don na n'a kɛra ka bɛn ciden ta ma sallallahu alaihi wasallam nka ni nana ye ni k'a la sariya ɲaɲa ma ka bato sariya ɲaɲa ma ni ɲagaminen kɔni donna a la ka ban fɛn wɛrɛ ɲɛyɔrɔ b'a la min tɛ Alahu Taala ye sheikhu ɲɛyɔrɔ b'a la waliyu ɲɛyɔrɔ b'a la kaburu ɲɛyɔrɔ b'a la jinɛw ɲɛyɔrɔ b'a la malakaw ɲɛyɔrɔ b'a la a tilan bɛ Alahu Taala ni o fɛn tɔgɔ cɛ hali n'a sɔrɔ o fɛn tɔgɔ ta kala la fitinin ye Alahu Taala mako t'a la sufiya diinɛ sigilen bɛ fɛn min kan o de ye nin ye a sufiya tagabolo bɛɛ a kɛra tijaniya ye o a kɛra kadiriya ye o a kɛra tabligiya ye o a kɛra sufiya suguya suguya bɛɛ kɔni dɛnnen bɛ fɛnnin dɔ la nka bɛɛ n'a ka den cogoya bɛɛ n'a ka den cogoya n'a fana sera yɔrɔ yɔrɔ a b'o ko fitininw le ka dɛnnen bɛ min na o ye a b'o le kɛ kamasɔrɔ ale fɛ fisayala ni silamɛ tɔw ye n'o fɛn tɔgɔ de kɛli ye seli bɛ dabila o fɛn tɔgɔ kɔsɔn o fɛn tɔgɔ tɛ dabila seli kɔsɔn jama seli bɛ dabila o ko tɔgɔ kɔsɔn o ko tɔgɔ tɛ dabila jama seli kɔsɔn kamasɔrɔ ale miiriya ye min ye ale k'a lamɔgɔya sɔrɔ ni o de ye dalilu jumɛn b'a bolo k'a k'a lamɔgɔya sɔrɔ shetana bɛ kamanako mun yira a la o de y'a dalilu ye n'o tɛ a tɛna dalilu fina kuranna kɔnɔ a tɛna dalilu fina hadisa kɔnɔ a bɛna f'i ɲɛna la ko n taara sunɔgɔ la n k'a ye tan n taara sunɔgɔ la a fɔla ɲɛna tan n yɛrɛ sigilen to la n ka fɛn dɔ ye n sigilen to la n ka kuma dɔ mɛ a dalilu bɛɛ le ye o ye ale fɛ o kuma olu fɔla ale ɲɛna ni baara min kɛli ye o de ye bidaa ye min bɛ a bolo o ye olu kɔsɔn a pɛrɛnte ka nin bidaa nin to yen foyi kɔsɔn n'i k'a wele ka taa misiri kɔnɔ a bɛ taa bidaga nin kɛ yen n'i k'a wele ka taa heji kɛnɛ kan a bɛ taa bidaga nin kɛ yen n'i k'a wele ka taa yɔrɔ yɔrɔ la nin bidaga nin kɔni a la diinɛ seginni b'o le kan kamasɔrɔ shetana ka tolo min kɛ a hakili la o kɛla ka bɛn bidaga nin le ma mɛ ale ma ko shetana la tolo no ale ɲinɛ k'a fɔ ko alamɔgɔya sɔrɔ ɲɛ dɔ le ye o ye an bɛ nin walawala la hinɛ de kosɔn nin jamakuru ninnu ye o ye se ka kunu ɲɛma ka bɔ shetana la wɛrɛ kɔrɔ o hinɛ banna an tɛ fɛ o ye sanni fili nin kan an tɛ fɛ o ye t'a fɔ kiyama ko nin to k'a lɔ an bɛ fɛ o ye taa kiyama ka taa sɔrɔ diinɛ gbɛnnen bɛ o bolo an b'a Alahu Taala deli an n'o ni olu ala an bɛɛ harijɛgɛw la o de kosɔn silamɛya diinɛ tayɔrɔ ani sufiya taabolo tayɔrɔ kelen tɛ ciden sallallahu alaihi wa sallam a nana man ni silamɛya min ye a diinɛ tayɔrɔ min ye aqida ye o min yɛrɛ ye bato kɛ koɲuman ye o
abet tayrole qur'ana ni hadisai ka sufiya ta bulla tete ulu ka dina betani ilhamu ye ko ala jigilan konota ablalan konota miriya la jigilan konota abe sigini miriya min blala kono abaka dina tay abaka dina ta ka fola nyinata jina obe tulun kem min ka ola obo ka dina ta ko khidru ka foinata ibrahima ka foinata ruhanina ka foinata o malo ka ko shaytan wolo obo ka dina ta ko anni bola afarla nyadoma ni yella sangona faragolo be do ko kaya nka ni yella sangono asila yorola to ma se yoromina ado sukun ka fenye to ma femiye kashfu kala aye ani ciiden ka ñogo ye sallallahu alaihi wasallam ciiden ka karanfen do la qur'ana yere kolo beni ani a qur'ana arabu kani wote famiyali me famiyali brebe to no e batini dina be tala sufiyo bolo o ta to la akala sobe o ka dina breta min te ciiden ta ñogo ye sallallahu alaihi wasallam ni miriya suyan ne ko so shaytana ka tulunga mo shamana ni ko makaya Allah wa ta'ala wole adu sukun tata fi sebenin do ke kadama ka lismu do lawule ka lismu do laben kadama ka tafu do siri kadama adu sukumbe la o kan ka lawu tala tuyi walma ni ko makai wule sudu ko tala ka lawu tala kilen wole adu suto mina fi nasi do le sebe kadama ajigi be la o kan wona nyona shiyamaw shaytana ka mo la fili silamina o belebele do ini amala wata la dale ala famya ko imadama kan kedi shaytana torona ka dina famya ko imadama ka dina la tagaye ka bo bida ko bema ani ka bo flanga fuya suya bema wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh